Tura tella, ils ont mal interprété les choses, tella aṭas la diffamation, ma twalaḍ ad d-iniɣ lḥaǧa, ad txemmem la diffamation, parce que tagi la JSK tesɛa iɛdawen, tesɛa lɛibad, ur teɛǧib ara comment qu'on gère le club, parce que tagi sɛan amkan-nsen di l'entourage du club, tagi ulac les opportunistes autour du club, je pense nekkini ma décision neɣ ayen-inu, c'est clair, nous sommes là pour l'intérêt de la JSK, je pense asmi d-usiɣ, ffɣeɣ-d la JSK, usiɣ, ffɣeɣ-d près de la relégation, nekkini usiɣ-d bac akken ad s-fkeɣ un nouveau souffle i la JSK, usiɣ-d pour tirer la JSK vers le sommet. Ɛmer, yakk lɛibad-agi ẓran, ssnen, ẓran d acu yellan di leɛwam iɛeddan, d nutni kan ay ixemmen mliḥ, je pense que qqnen ɣef dagi pour l'intérêt de la JSK. Nusa-d bac akken la JSK s amkan-is. Nekk ssawaleɣ toujours i le public n la JSK, ilaq ad ɣlin di les pièges neɣ ad tabaɛen wagad-agi, toujours la diffamation contre, parce qu'ils sont contre la JSK. Tagi ma k-yini yiwen, l'hôtel Taɣzut yettala 700 millions. Acu tagi di lekdeb, c'est la diffamation. Voilà, toujours, mais les autres clubs, twala belli protéger le club-nsen, les supporters, toujours protéger le club que le joueur. Nekkni le contraire, c'est que lɛibad kkaten-d di la JS, kkaten-d di la JS, parce que ẓrin ara d acu yeḍran daxel. Tagi ɣelqet-as-d tiwwura pour que nekkni ad fken des mauvaises, voilà, images ɣef la direction-agi, sen-yeǧǧan ara balak simanti, neɣ sen-yeǧǧan ara tqaben, neɣ ttawin ara les joueurs, ttplasin ara les joueurs, tout ça. Tagi, imdanen-agi banen, ttwassnen, ils sont démasqués, ils sont démasqués. Wagi dagi s-nini kan, s-nini, win yeɛǧeb le projet n terbaɛt la JSK, win iḥemmlen la JSK, merḥba yes. Ad nxedmet afus deg ufus, ad nemɛawanet, tura c'est le moment, c'est le moment tura la JSK ilaq ad tuɣal, neqqar-it toujours, nettɛawad-it, tuɣal s amkan-is, c'est le moment ilaq tura ad nawi les titres. Ilaq ad nedduklet, ilaq ad nemɛawanet. Mačči d arraẓ, ma tregmeḍ un joueur, neɣ ma tregmeḍ un dirigeant, neɣ ayen, tregmeḍ la JSK indirectement, parce que nekkni, c'est des personnes morales, on représente, ass-agi, on représente le club-agi, akken s-yehwa tella. On le représente, nous sommes que les joueurs, neɣ que la direction. Je pense que ilaq ad ɛawden leḥsab-nsen mliḥ mliḥ, wagad-agi mačči d aḥemmel i ḥemmlen la JSK, lukan ḥemmlen la JSK, ttaǧǧan ara ça fait 10 ans, tewweḍ, sani tewweḍ, yir tawaẓuḍ. Voilà.